Son cinco, proceden de Irlanda e son voces autorizadas no mundo das tendencias. A denominación de orixe Rías Baixas recibe estes días a este grupo de prescriptores expertos en viaxes e estilo de vida. Son cinco xornalistas, algúns bloggers e outros da prensa escrita. A súa estadía pretende descubrirlles o mundo do viño e todo o que está ao seu redor. Pois hemos invitado a cinco periodistas, algunos son bloggers, otros son de prensa escrita, y bueno, es lifestyle, viajes, interiorismo, un poco, bueno, pues para que conozcan de cerca las bodegas de Rías Baixas, nuestro entorno, la cultura, la gastronomía, etcétera. En Irlanda, o viño branco de Rías Baixas está de moda entre as mulleres, mentres que os homes seguen apostando pola cervexa, así que esta campaña vai destinada principalmente a un público feminino. Os prescriptores visitaron varias adegas con encanto e degustaron varios brancos e tamén algún tinto de Rías Baixas. Dos caldos salientaron a súa alta calidade e a ampla variedade que ofrece a zona. Ademais, a visita estalle servindo para coñecer en profundidade a contorna. Ademais de descubrir, por exemplo, a Ría de Arousa, achegáronse a varios restaurantes para probar a gastronomía galega. Pues, por ejemplo, han hecho una visita en barco por la Ría de Arosa, se va a visitar también un puerto, pues van a subir, por ejemplo, al Monte Santa Tecla. Bueno, pues se le da un poquito más, van a ir a determinados, pues, restaurantes donde puedan comprobar la gastronomía y su maridaje con el vino de Rías Baixas. E todo para xerar neles unha visión global de todo o que ofrecen as Rías Baixas, unha perspectiva de conxunto co viño como eixo conductor. Bueno, pues se mezcla un poquito todo porque no es tan específica de vino. Entonces, tratamos también, pues, de darle otra perspectiva, porque al final lo que se trata es de que publiquen, de que les guste, de que les guste nuestra región y que animen a la gente a visitarla y a beber nuestro vino. Irlanda é o sétimo país en exportacións pra de Rías Baixas. O pasado ano foron para aquel país máis de 210.500 litros de viño. Dende o 2012, o volume de exportacións incrementouse nun 131%.